Ané natan tekening sosok rupa raga. Luput Kapilawantu lah. Mapan ngulon bipraya nguncar kari kandang. Terus, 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 terus. Liwat Wijil. Wijil kanak Sekar Pancut. Iya, tekan pinaka cita. Sira, wat di kandang Panca Dewata. Wipraya paweh panugrahan kelawan sira. Iya, iya, iring pura. Yen kadi rasa, sekadi rasa Sang Hyang Patut rintan kayu uga manus bekeju. Hari cerakan mula kita. Lah, pada sigra. Mapah ulun kaya. Yan tiang mawas, awas tuasmu. Wapan sampun prapta. Maring parhyangan Pura Gunung Kawi nagih Ratu, Ratu Dalem. Sampun lampah ring parhyangan. Oh, iya, menan parhyangan. Wah, pada sida-sida. Pada cingkir-cingkir. Titiang sampun siaga, jagi nyanggra para tamu sané rauh, Ratu. Sing ada nyaman pada. Ijo aliang saé. Para tamiu onyang jegég kalawan bagus. Rauh tangkil ka pura Natapa Dana Kahyangan Gunung Kawi. Pinaka ing kanang sing ida kalian. Oh, tetanya mari kita. Sanapa begitu? Muang saking ini begitu tadi. Loh, enak orang. Ih, I Déwa Sang Sapasira sané rauh. Mabusana sarwa barang. Mangda tatas I Déwa uning. Titiang nénten wénten tios pinaka pangraja karya. Ki Dalem sida karya. Yang ipun Sang Rama Wajadira. Wajah. Wah, oh. Wah, hum pangaksama kawan sira Dalem sida karya. Iya, iya, niki Nara Dadalena. Duta kawan Sri Hyang Hyang Betara Brahma. Mabusana sarwa bang. Saking daksina. Prapta ing kéné mrikana Parahyangan Gunung Kawi, Narada lén mapan Hyang Betara Brahma Paura. Ring Parahyangan Gunung Kawi ngelah kandang suerja kayangan. Yata mimitanian ulun kautus kelawan sira Hyang Betara Brahma. Mangkana, mangkana. Om Swastiastu. Inggih Ratu Wenang Dalem. Titiang punika, oh iya, nénten tios. Wantah utusan Ida Betara Brahma ring daksina désan. Mermaning mabusana sarwa barang. Mermaning kasarengin anu para urap sara urap sari makabehan kadi asapunika. Kedang-kedang raris. Yén samangkana, apa amawa kita dateng ring kéné kayangan? Yén sampun kénten suksma napi tetujoné déwa rauh mriki ring Pura Gunung Kawi taler mabaktan sakadi mangkin. Wah, umpakula Hyang Brahmanes. Wah, bener kaya kengkang kejar. Ana ulun prapta mangkin marikandang Pura Gunung Narada lén. Amakta baican kawan sira Hyang Betara Brahma. Ana panugrahan kala sira Hyang Betara Brahma. Narada léna. Wah, pela bungkah, pela gantung, pela wijalan. Angangé sarana iriki ring jagat Penaga maring Kahyangan Gunung Kawi. Lamakané sida sidaninun. Lamakané sida paripurna ikang yadnya. Lamakané sida kerta raharja ikang jagat pada. Mangkana, mangkana sira Brahmana sarana. Ratu Batara. Ulun tan ana ané wantah utusan karo. Bareng kapira iriki ring jagat. Ah, pun aku sama makanya ring kayangan. Aku ring bulan awas gua aja kalian. Kan mangko kawinan dia. Utusan Betara Brahma numadi panjang atur minakadi. Pala gantung, pala bungkah, pala wija, mangko buah merambat, anu nepesira jagat, anyar penaku, kemah riwah, loh. Ini kajak. Oh, kita ritual sini dalam sini kali ini. Yan samangkana suksma sira dalam sida karya. Wah. Wah, kena kita pada umanying, umanying hari kanang, para kaihangan. Alungguh, alungguh. Yan tuhu mangkana sira gula pipraya momoh. Yén sampun kénten durus. Yéh. Durus balik. Wah, dari kanang pari cerakan kawan Sri Hyang Betara Brahma. Lah pada tangian, tangian bersama. Umanyi kembali kanang parahyangan. Pura. Tangian, tangian. Wah, bersama. Durus, durus, matangi, matangi. Malinggih, anjing. Waduh, sama. Macam awal.